Ento Cerrahi Tıp Merkezi bilgi ekranına hoş geldiniz. Bu bölümde göğüs hastalıkları polikliniğimizden Profesör Doktor Serdar Kalemci, toplumda oldukça sık rastlanan kronik öksürükle ilgili değerli bilgilerini bizlerle paylaşıyor. 8 haftadan uzun süren öksürüğe kronik öksürük denmektedir. Toplumun %13 kadarını etkileyen bir problemdir. En sık sebeplerini sayacak olursak, üst hava yolu öksürük sendromu, buna postnazal drip sendromu demekteyiz. Gastroözofajiyer reflü, astım bronşit, eozinofilik bronşit ve ACE2 inhibitörü kullanımıdır. Diğer nadir sebepler arasında ise akciğer kanseri, koa, sigara kullanımı, mesleki maruziyet, kistik fibrozis, interstisyal akciğer hastalıkları bulunmaktadır. Kronik öksürüğün sebebi bilinmeyen formuna idiopatik öksürük demekteyiz. İdiopatik öksürükte tedavide nöromodülatörler, opioidler ve makrolitler kullanılabilmektedir. Ayrıca dirençli vakalarda konuşma terapileri de etkili olmaktadır. Teşekkürler.